katılıp durgan, arda gün bolup durgan, arda ın korup durgan, asılı minin apam, dünya göt olup durgan, dünya ın bolup durgan, düşmandan korup durgan, durgan, altını minin apam. Мен күлсәм қошо күліп, ардақтан бақтын сүйіп, біз үчін ғана жашап, чоң өттің қылып өміт. Ардағым алтын апан, әмгейім дайым бақтайым, ар күні ойланамым, ақ сүтін қанса мақтайым. Алтын алтын апакен, аламда жоқ сағатен, бар үшін сен дүйнеде бақтын менен зор екен. Алымға толып тұрған, алдайым болып тұрған, алдайым қолып тұрған, асылым менен апам. Апа кем, жаз көлінді солуусуз, жарык бергем, күн нурунда жолуусуз, өчүрбөй колунтонун отун жаккан, үй бүлөгө тийип турган нуруусуз.